Тӗлпулусем ирттерме вӑхӑт ҫакӑн пек ятпа Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче черетлӗ курав уҫӑлчӗ. Пономаревсен династийӗн 100-е яхӑн картинипе паллашма пулать унта. Ку пӳлӗмре Валерий Пономаревӑн ӗҫӗсем вырӑн тупнӑ. Экспозицире пейзаж та, портретсем те, натюрмортсем те пур. Тӗсӗсем те вӗсен хӑйне евӗрлӗ. Валерий Викторович вӑл темперӑпа ӳкернӗ. Темпера вӑл пӗртак урӑхларах сӑрӑ. Шывпа разбавлять тӑваҫҫӗ. И ҫавӑнпа та вӑл масляный живописьран пӗртак мӗнлерех ҫутӑрах пит те туйӑнать тата. Валерий Викторович вӑл питӗ сӑпайлӑ ҫын пулса вӑл ку тӗнчере пирӗнрен уйрӑлса кайрӗ. Вот ӑна халалланӑ ӗнтӗ, он ятне халалланӑ курав темелле ӗнтӗ. Валерий Пономарев мӑшӑрӗ Венера Сандомировӑн портречӗсемпе пейзажӗсем Раҫҫейре кӑна мар, Украина, Латви, Дагестан, Франци, Сири, Германи музейӗсенче те упранаҫҫӗ. Картинӑсем пӗрре пӑхсах тарӑн шухӑша яраҫҫӗ. Вӗсенче тӑван тӑрӑх илемӗпе киленме пулать. Питӗ йывӑр композици те шырамасть. Простой теме, питӗ таврашӗнчи пейзажсене ӳкерет. Унта кӳлӗ нумай вӗсем, ҫав кӳлӗсене ӳкерет вӑл. Хӑйӗн сӑнарне ӳкерет, ачисене ӳкерет, чиркӳ мотивӗсене. Ашшӗ-амӑшӗ пекех вӗсен хӗрӗн Марийӑн та ӳкерес туртӑмӗ ачаранах палӑрнӑ. Ӳнерпе графика факультетне пӗтернӗскер ытларах хӑй ӗҫӗнче чиркӳсем сӑнлать. Ӑста паян монументлӑ искусствӑпа ӗҫлет, Турӑ ҫурчӗн стенисене илемлетет.